Vatialĩte ĩlungu ya mĩthenya mĩvũthũ nĩ kana mawonany'o me mwanya mavikĩĩe kũtwaĩw'a mawĩthyũlũlũkonĩ ma mawonany'o ala me vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nguthu nene ya ene nthĩ na ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya maũtandĩthya nĩmethĩĩtwe maendee na kwĩyũmbanĩsya ĩtambya yĩu, na ĩla ĩkambĩĩsya kwĩ ĩtukũnĩ 1 mweinĩ wa 10 mwakanĩ ũũ wa 2018, na vala ĩseso yĩĩ yĩkwĩkwatĩw'a kũvingũwa nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Ilovi Mike Mbuvi Sonko e ngwatanĩo na President Uhuru Kenyatta. Aleithĩw'a nĩ Managing Director kambuninĩ wa Bola Clean, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa atandĩthya ala maendee kwĩyũmbanĩsya mawonany'o aa, na vala wĩ na ũndũ wĩ mwanya wa kwaka nyũmba sya kĩ-ũmũnthĩ na ila syĩ na ngalama nini, o tondũ ũkũtũelesya. Kwa masyĩtwa nĩtawa Malei wa Nthĩw'a, na ninyie Managing Director wa Bola Associates. Ĩĩ nĩ nyũmba ĩla tũ target especially anafunzi ama ma universities. Nĩtwĩsĩ kana kwĩ na thĩna mũnene wa vala matonya ũkoma. Machakos University mena thĩna wa nyũmba sya ũkoma, University of Nairobi, Kenyatta University, na nĩngũkũlya mũno mũno anene ma ma universities moke ĩvinda yĩĩ nĩ kenda tũ accommodate wanafunzi maitũ afford. Yoosie ĩtina wake kũsinda tenda ĩla yaĩ ĩnavikĩĩa kũtangaswa vau mbeenĩ nĩ silikalĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwĩanĩsya mawatho ana na ala methĩĩtwe manengetwe mwanya wa mbee nĩ silikalĩ ya Jubilee. Katika mradi huu wa kwaka nyũmba ithi, vena tenda ĩla silikalĩ yaumĩtye mwei wa katatũ, na tweka competition, na nĩw'a mũyo nũndũ nĩtũnasindie competition ĩsu ya tenda ya ũseũvya nyũmba ii sya Big Four affordable housing. Katika walilya nyũmba ĩno ũndũ yĩilyĩ, nĩ kana vena panels, i panels ithi ambazo syĩtwa Bola Precast Panels. Na isyo nĩsyo tũseũvĩtye nyũmba ĩsu nayo. Na katika assessment ila silikalĩ ĩminie kwĩka, nithyĩ twĩ mbee katika technologies ila ingĩ mwenda mwona va ta andũ ma Kyeni TV. Katika panels isi sya Bola, twĩna factory itũ, na factory ĩno nĩyo ĩseũvasya panels ithi. Na katika kũseũvya panels ithi, yũkaa na mita 100. Aineena na Kyeni kya Maũvoo, Malei Nthĩw'a nĩwendaa ene nthĩ nĩ kana mavikĩĩe kũnenga ũtũĩka ũũ wake mwanya wa mbee wa kwaka nyũmba ii sya kĩ-ũmũnthĩ. Nyũmba mbingĩ. Nũndũ yu nyũmba ta ĩno tũnambĩĩie wakyumwa saa 8, na within masaa 2 nyũmba nĩnaĩ yĩũngamĩte. Kwoou nĩngũkũlya andũ ma mbaitũ maendee na kũsisya technology ĩno mpya ya kwaka, nĩ kenda andũ maitũ mekara makwate nyũmba kwa wingĩ. Aya, twamina vau, nũlilikana vaa vena channel ĩno. Wamina kũset the concrete slab ĩno yu, slab ĩno, ũkaa ũkathima na mavundi, mũkathima channel ĩno, which ĩkwatĩĩa ii panels. Na wamina kũseũvya channel ĩno, ũyũkolikĩtye. Kavindanĩ kau, Bwana Malei Nthĩw'a nĩwasya kana kethĩwa ene nthĩ aa nĩmekwĩthĩwa maitũmĩa ũtũĩka ũũ, makeethĩwa me na ũtonyi wa kũketha kĩw'ũ ta nzĩa ĩmwe ya kwĩvetangana na ũnyivu wa kĩw'ũ na ũla ĩthĩĩtwe ĩkũsĩĩwa nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba. Katika Ũkamba nĩtwĩsĩ kĩw'ũ nĩ thĩna. Nĩtũkwenda mũno mũno nyũmba ii tũkwaka twambĩĩe kũtea kĩw'ũ kya mbua, rainwater harvesting. Na ĩvinda ya syo, na nĩenda andũ aingĩ moke, nĩmwona ũndũ tũũseũvya matangi na kwĩkĩa gutters ya ũkolelany'a kĩw'ũ kĩu kyonthe. Ĩkĩa kyoo kĩu, nĩtũĩkĩa machine ya kĩw'ũ kĩu wamina flush, kyenda na maumao. Kwanza tũkeka recycling. Na kĩw'ũ kĩu no kĩkyokela, ndũtonya ũkĩnyw'a. Kĩinda kĩ kĩtheu kĩsakĩa nũndũ. Kyeni kya Maũvoo, makwa masyĩtwa nĩtawa Jimmy Wambua, ndĩ ripoti ya kuma kĩwanzanĩ kya mawonany'o kĩla kĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi.